Deuteronomy bung 31. Joshua in Mosi tha a khengkhia. Huan Mosi in Israel mite teng kiangah hiai thu a gen hi: Tuin kum 120 ka hita a, ka vialvak zou nawn kei. Toupan hiai Jordan lui na kan kei ding a hon chi hi. Toupa na Pathian un na ma uh a pi dia, hiai namte a hon hihsiatsak dia, a gam uh na luah ding uh. Toupan a na gensa bangin Joshua in na ma uh a pi ding hi. Toupan Amorte kumpipa Sihon leh Og leh a gam tung ua a hih bangin a tung uah a hih dia, amaute a hihse ding hi. Toupan amaute a hon pe dia, thu ka hon piak, thupiak tengteng a tung uah na hih ding uhi. Kuhkal tak leh hangsan takin om un, lau kei unla, kihta sam kei un. Na kiang ua hon pepa Toupa na Pathian uh ahi ngala, a hon vuallelsak kei dia, pai leng hon paisan kei hial ding, a chi hi. Mosi in Joshua thuhilhna. Mosi in Joshua a sama, Israel mi tengteng mitmuhin a kiangah, Hat tak leh hangsan takin omin, hiai mite toh a kiang ua a pipute uh Toupan a kichiama a piak, a na chiamsa gamah na lut ngeingei ding ua, amaute na luahsak ding ahi. Na ma uh pipa Toupa ahi dia, na kiangah a om zel dia, a hon vuallelsak kei dia, pai leng hon paisan kei hial ding hi. Lau kenla, lunglel sam ken, a chi hi. Kum sagihna tenga dan sim ding. Mosi in dan a gelha, Toupa thukhun bawm zawng Levi tapa siampute leh Israel upate tengteng a pia hi. Mosi in amau thu a pia, kum sagih kum, ngaihdam kum tenga biakbuk ankuangluina mun a seh dia, Israel mi tengteng Toupa na Pathian uh maa hong kilat chiang un, hiai dan Israel tengteng zakin na sim ding uh ahi. Mipite, numei leh pasal, na taneu chikchikte uh, na ompih uh gamdang mite, amau a ngaihkhiak ua, a kisin ua, Toupa na Pathian uh laudan a siam ua, hiai dan thu tengteng pilvang taka a zuih theihna ding uh leh a tate uh a thei nailouten leng a zak ua, Jordan lui a kan a na va luah ding uh gama na ten sung teng ua, Toupa na Pathian uh laudan siam a kisinsakna ding un samkhawmin, a chi hi. Mosi kianga Toupa thukhah nanung. Toupan Mosi kiangah, Ngaiin, na sih a hun a hong naita. Joshua sam inla, kihoupihna biakbuk ah va kihilhin, amau thu ka pe ding hi, a chi hi. Huchiin Mosi leh Joshua a hoh ua, kihoupihna biakbuk a va kihil uhi. Toupa puanin ah meipi dingin a kilak a, meipi ding puanin kongpi lutungah a ding hi. Toupan Mosi kiangah, Ngaiin, na pipute kiangah na ihmu ding hi. Hiai mite a thou ding ua, a va tenna dingte uh lakah, huai gam pathiante lakah ang a kawm ding ua, a hon lehngatsan ding ua, ka thukhun a kiang ua, ka khun a bawhse ding uh. Huchiin huai niin a tung uah ka heh dia, ka lehngatsan dia, ka kibuk mangsan dia, hihsiatin a om ding uh. Thil hoihlou leh mangbatna tampi a tung uah a tung ding hi. Huchiin huai niin i Pathian uh i lak ua a omlouh ziakin hiai thil hoihlou i tung ua hong tung ahi kei maw, a chi ding uh. Pathian dangte lam nga a thil hoihlou a hih ding tengteng uh ziakin huai niin ka kibuksan ngeingei ding hi. Huaiziakin tuin hiai Hiai la gelh inla, Israel suante sinsak inla, a kam uah koih in. Hiai la Israel suante kalhna a kei adia theihpihtu a hih theihna dingin. A pipute uh kianga kichiama ka chiam nawitui leh khuaizu luang gam ah ka pi a, ne leh tai in a om ua, a tai ua, a hong thau hial chiang un pathian dangte lam a nga ding ua, a na uh a sem ding ua, kei hon hehsak ding ua, ka thukhun a bawhse ding uh. Huan hichi ahi dinga, thil hoihlou leh mangbatna tampi a tung ua a hong tun chiangin hiai la a khelhna uh theihpihtu ahi ding. A suante kam apan mangngilh theih ahi kei ding hi. Tua ka kichiam gam a ka pi lut ma himin leng a lunggulh uh a kawidan ka thei hi, a chi hi. Mosi la phuah. Huchiin Mosi in hiai la huai ni mahmah in a gelh a, Israel suante a sinsak hi. Nun tapa Joshua kiangah hiai thupiak a pia hi. Hat tak leh hangsan takin om in, Israel suante kiangah ka kichiam bangin huai gam ah na pi lut ding hi. Na kianga ka om ding, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, Mosi in hiai dan thute laibu a gelh khita mansa a hih vek nungin, Toupa thukhun bawm zawng Levite Mosi in thu a pia hi. Levite thupiak. Hiai dan bu la unla, noute kalh a theihpihtu hi dingin Toupa na Pathian uh thukhun bawm sik ah koih un. Na hel hat dan uh leh na pau pen dan uh ka thei hi. Ngai un, tua ka hon dampih lai a bawn Toupa tunga hel na hi ua, ka sih nung ngial in hou bangchi phet in a na sa zaw diam maw? Israel upa thuhilhna. A bil ua zak a hiai thu ka gen a, noute kalh a theihpihtu dia lei leh van a sap theihna dingin na nam ua intek pen tengteng leh na heutute uh hon samkhawm un. Ka sih nungin nakpi takin na kihihse ding ua, ka hon thupiak lampi apan na pial ding uh chih ka thei kilkel hi. A tawp chiang ngial in hou thil hoihlou in hon buak khum dia, na khut thilhih ua hih heh dingin Toupa mitmuh a thil hoihlou na hih ding ziak un, a chi hi. Mosi in Israel kikhawm khawm tengteng zakin hiai la thu a bul apan a tawp pha in a gen vek hi.